Ithalir Prime Minister-e sórasóri húciyari diyé Israeloré. Zobordós zórodde boyar ónor zoriya Aikkafor Punnacóin cóoror mazé becá-becí maincór gór ókkol luksán óiye. Hezbollah gurufe Israeloré target gorí maijjé dé híbar mazé Israeli IDF ókkol becá-becí zohóm háiye, aró Israeli IDF ókkol military ókkol transfer goré dé garí ókkoló luksán óiye. Rohingya refugee camp 17 lombor kemfor mazé landslide ónor zoriya becá-becí manúic ókkol zohóm háiye ar górbari ókkol luksán óiye. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Keén asó? Zará dheilí hóbora hóbori soódde asó, onorá beggín gom asó bóli acá gorómor. Alhamdulillah, muiyó gom asóm onorár doborte. Hás gorí aziya tarík óilde 2 tarík Me 2021, aziyar din óilde cónibar. Aziyar foóila sátor update hóbor óilde Roya News English Media lekédde mutabek zana giyé dé, Ithalir Prime Minister-e sórasóri húciyari diyé Israeloré. Giyói dé Epril macór 29 taríkor din Gazzar mazé ziín Ithali decór manúic ziín accíl, itaráre Israeli IDF ókkole dóri loigiyé goi ar Ithalir maiyafuaindóre rape zulum goijjé, iínor befare becá-becí kothór húciyari diyé, aró fúañti fúañti Israelor uldha hotá ókkol hoiyé ar Ithalir torfóttu Israelor hélaf lorái goríbolla toiyar asé bóli hoói Ithalir Prime Minister-e elan goijjé dé hénnan zana giyé. Yar baade 29 taríkor din zibá zobordós zór diyé ar boyar baiyé híbar mazé Aikkafor Punnacóin cóor hoóde híanor mazé becá-becí maincór gór ókkol luksán óiye ar becá-becí manúic ókkolóttu gór sári oinno mikká zaiyóre sára luwa foijjé. Yar fore zaiyóre Iran Update Mediar report mutabek zana zadde, Hezbollah gurufe Israelor IDF ókkolóre target gorí uggúa zobordós hámela goijjé. Híbar mazé uttor Israelor mazé becá-becí Israeli force ókkol zohóm háiye ar Israeli IDF military ókkolóre transfer goré dé garí ókkolóre luksán gorí félaiyé Hezbollah gurufor torfóttu. Yar baade aró becá-becí media ókkolor mazé hóbor ókkol tulí dóijje, zibá néki 29 taríkor din zobordós zór diyé ar boyar baiyé híbar mazé Rohingya refugee camp 17 lombor kemfor mazé landslide ónor zoriya 17 zon foijjonto manúic ókkol zohóm háiye, aró becá-becí gór ókkol luksán óiye. Kemp kurir mazé uggúa maiyafuar zano háraiyé. Yar baade Kutufalong Camp 2 ír mazé zobordós heavy zór dónor zoriya de ar boyar boónor zoriya gas ókkol foriyóre becá-becí gór ókkol luksán óiye. Acá gorómor onorá buzí faijjó. Aziyar hóbor óilde eddúr. Añárar hóbor soóiya, fúnoiya, like, comment, share goróiya onorá beggúnoré cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.